Tere, mun nimi on Einar Kuuski ja me oleme jälle Alduriga uues selles Hunger Gamesi serveris. Eelmine läks nihu, sellepärast Aldur lendas õhku, mängis Keeperit ja Keeper tappis ära. Väga irooniline. Nii, nüüd on kõik korras. Näed mind. Tšau, näen sind. Okei, okay, tule, lähme putsi, kus kõik lähevad. Lähme meie... Kuhu lähme? Lähme sinna, ei mitte, ei mitte. Lähme sinna. Lähme sinna, ei. Lähme sinna ja seal pole, oi, oota. Tule meelgi. Oota, tulen, tulen. Sina juhid. Ma usaldan sind. Peame ennast ära maskeeruma kõigepealt. Kana, ma lihtsin kana. Ma proovin, kas ma saan praegu kana. Aldur, kas see on päike või on see spirit? Löö kana. Löö kana. Me ei saa lüüa. Kana on selle taga. Jaa, aga see läägib. Kana on siin. See läheb, mul on siin samas kana, aga see läägib. Mul... See ei löö kana, ma näen, et see kana. Ja nüüd oled kana. Selle pärast, et see läägib. Sina oled seal kana, seal. Rahule maha. Nüüd on kanad rahurikud. Oh, jaa, liha. Liha muidugi, jaa, kana, liha muidugi. Kus sa oled? Siin samas, oota, see sina. See valge või? Jaa. Ma olen see, mis värvi ma olen? Must. Must kana. Jaa. Valge ja must kana. Okei, lähme nüüd reisime nahku. Davai. Lähme välgu poole, see märk, see märk. Jumal andis märku meile. Kana on see, keda kõik tahavad lüüa, see on püüdis. Jaa, lähme... Lähme otsime creeperid. Proovin puitu lõhkuda siit alt. Ole puu all, siis keegi ei näe sind. Davai. See saad väike. Ainult ära ette, mulle tuleb muidu potsis. Nii. Ole puu, ole võimalikult peidus, nemad ei näe sind niimoodi. Okei, mul on crafting table paigas. Mitte paigas, ma panen seda siia, mul oli jälle. Oh, mushroomi, muidugi me teeme mushroom stewed. Oota, ma korjan mushroomid ära. Ma saan mushroom stewed, oi pead, keegi on seal. Mul on äkki diamond armori ka või? Hüppa auku, kui keegi ei ole. Kõik on kontrolli all, Aldur. Issand jumal, lõpeta ära, tüna. Mul närvid nii läbi, et lihtsalt ellu jääb. See kujuta ette, kui kähkus nii just surevad. Ma olen lammas nüüd. Okei. Okay. Aa, lammas on hea mõte. See pärast, et kellegi peal lammast vaja. Okei, ma tapan ka lamma. Siit valge lammas on. Minu sa ei tea. Jaa, ma tapan kujusin. Ma olen ka lammas nüüd. Davai. Ma pead kõndima võimalikult lamba moodi. Okei. Okay. Joo, ma olen lammas, ma kõnin lamba mood. Joo, ma olen lammas, ma lihtsalt chillin siin. Mul on kõiges pohkui, võta üks viin. Tule, lähme selle crafting table juurde, ma kasutan kellegi teise oma siin. Ma teen mushroom stewed meile ja sööki nagu. Okei. Okay. Nii. 8 seda. See. Kaks lammast vahivad üksesele. Okei, okay, oi, pead, mille sitaks süüa. Mille sitaks süüa. Oi, kuidas said? Tegin seen aluselt puust ja siis... Mis sul on? Kumb sa oled? Kumb sa oled? Ma olen see siin ees. Tule siia minu juurde. Ma olen see valge mustade jalgadega. Aa. Okei. Okay. Liigume selle, oota. Davai. Vaata ringi. Ma ei saa, ma võtan tõsiselt. No, mis me teeme? Lähme, meil on toit olemas. Võtta siia, võtta endale üks mushroom stew. Nii. Miks sa nii aeglane oled? Miks sa ei võta seda? Ma olen see valget jalgedega. Võtta siis mushroom stew, palun! Mul on pohku, oota, ma tulen siit ülesse. Ah, nahku, ma mängin. Oota, ma olen see, hall sinu seal. Aa, hall see ei ole? Jaa, see. Aa, ma räägin lambaga. Jaa, okei. Võtta ära. Miks? Ah, põhjus. Ma ei olnud see, tegelikult ma ei see siin taga.